É como é pessoal, bem-vindo a esse vídeo, N ta spera ma nhos sta tudo dreto. Nesse vídeo N ta traze nhos um menina ki ben poi um poi Ribon di Cal na mapa. Exatamente, um música estilo funaná, deca, sucus, ritmo certo N ka sabe fla nhos, ma minis poi fumo ta baza na Ribon di Cal. Si nomi é Lady Indira. Certamente algum di nhos dja odja es videoclip. Gosta de fazer uma reação, na espera ma nhos ta gosta, também pa mais pessoas que ka conxe, bem conxe es jovem que se calhar crê ter um futuro brilhante no mundo de música. É trazendo esse tema e no ben sacutal junto. Sakuleculi Indira Suana. Kel é kuzê? Pessoal, kantu N obi es parti, N fla, kel é ki língua? Kel é nha língua kauberdianu propi ki minina li ta kanta? Dipôs, mi N oia letra y N arma intende kel parti li midjor. Li sin el ta fla si, Sa ku le ku li. Tipo, é nomi di pesoas. É ka sa ku le ku li. Tipo, ok, el ta fla sa ku le ku li, ma é sa, le y li. Nomi di pesoas. Indira sua na. É Indira su ku Ana. Indira su Ana, mas 3 nomi di pesoas. Ten tanbe Iza, Ze, Adi. Iza, Ze, Adi. Nomis tanbe di pesoas. Ta intende? Ya. É ka, é ka sima N ta pensaba nau. N ta obi es parti li. Riba mi ka. La fonte Matudento, Sacule Culi, Indira Suana, Isa Adi, no corre tras de Ai, La fonte Matudento, la fonte Matudento, Culata na mão, spela puna chon, dentro terra bufa bufa. Chega minis, dentro terra pufa pufa. Minis, esse tema tá trazer algumas temáticas tradicionais bem cabo-verdiano, bem das antigas, cá. Se nós raporta minis li, tá pila funaná dentro terra pufa pufa. Fumo baza, minis. Fumo baza, bem tradicional. Ya, não é? Na luz fica fuca, culata na mão, spela puna chon, dentro terra bufa bufa, na luz fica fuca, fica fuca. Ame filho Rwandikal. Ame filho. Rwandikal. Cadê vizinho é família. Rwandikal que tem vizinho. Rwandikal. Cadê vizinho é família. É família. É família. Cadê vizinho é família. Sakuleculi Indira Suana. Isa Adi no corre traz de água. La fonte Matudento. La fonte Matudento. Pessoal, você que é música senão para trazer alegria. E esse tema Ribondica de Lady Indira está trazendo alegria, você percebe? Ministro lá tá baja na terra pufa pufa, com nós alguns tipo pano assim, pano de terra, meninos vestido a rigor tradicional, também nós bandeira. Pan critica na modi, mo que ainda fala aquela coisa ali que está direito, mo que ainda fala uma coisa ali está mal. É nossa tradição, é sim, não é? Cule culi, Indira Suana, Isa Adi, no corre tras de água, la fonte Matudento, la fonte Matudento, culata na mão, nos pela puna chon, dentro terra bufa bufa, na luz fica fuca, culata na mão, nos pela puna chon, dentro terra bufa bufa, na luz fica fuca. Ame filho Rwandikal. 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 Cadê vizinho é família. Rwandikal. Cadê vizinho é família. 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 Cadê vizinho? Cadê vizinho é família? Cadê vizinho? Cadê vizinho? Ti ombrada es da nes vídeo. Txega kel putu la tra ombrada. Ai, dja N txomadu. Txoma el kenha, si algen ki N ta ntende o nau. Ah, nu kontinua es múzika pa videoclip ser engrasadu. Gaita ku feru finkadu. Agora pessoal, kuze ki nhos atxa di ribon di kal di Lady Indira? Txeu pessoas sa ta poi la na Face ma es kre ba konxe es ribon di kal li. Es fika interesadu. Si nhos odja múzika komu el é inportanti pa traze alguns identidadis i mensiona alguns nomi ki ta dexa pesoas kuriozu aba konxe, ate ribon di kal, nu ka vizinhu, nos é família. I nton, si kalhar é un zona ki pesoas é txeu umildi, txeu hospitaleiros, ka? Nton, dia ki N bai la, N ta spera ma N ta sai di la ku uns galinha, ku un kuza pa ta parse ma es ta kria animal. Ma, Lady, forsa la, susésu, si kila ki é bu jeitu di faze arti i di bu spresa, kontinua ta faze-l i kada vês más ta primora, ta midjora, ka? Senpri ten pontus a midjora, má sima fla N ka pode ben kritika-u pa negativu purki bu traze ali alguns ilimentus interesantis, ba ta resebe, i kel-la é bon pa pa fortifika i pa traze un dibati ô ke sa un rekordason di nos tradison, ba ta intende? Funaná. Pesoal, nhos partilha es vídiu, nhos faze más algen txiga li. Nu sta djuntu. One love!